Hólmar, hvernig hérna, þú ert varla ánægð með þessi úrslit, þú hefur unnið? Nei, ég er ekkit, langt frá því að vera ánægð með þessi úrslit. Mér fannst við, hérna, eða skora meira og hérna, sleppa að fá þetta mark á okkur. Við vorum að ná að opna og fengum nokkuð góð færi, 100% færi, sem við nýttum ekki og hérna, þetta, það er ekki alveg nokkuð. Svona fóruðu kannski svolítið varfærdinislega inn í leikinn svona fyrstu mínútnar, vissuðu eitthvað þetta lið svona áður? Nei, ég raun að vera vissu sáralítið þetta lið og hérna og við fórum svolítið varlega í þetta en svona fljótlega sáum við hvað ég geta. Ég geta nú alveg haldið boltanum ágætlega og hérna en við vorum að opna trekk í trekk þegar við letum boltan rúlla og hérna nýttum bara illa góða stöðu sem við fengum í leiknum. En hérna, jöfnunarmark þeirra hérna strax í byrjun seinni hálfleiks. Já, það var svolítið áfall fyrir ykkur. Það var smá kjafsók því að mér fannst þeir ekkit svona að þetta veri hérna neitt benda til þess að hérna, þeir myndu fara að skora okkur en þeir gerðu það nokkuð vel og hérna þeir gerðu okkur svolítið erfið fyrir á köflum. En hvað hérna seinni leikurinn á móti þeim, það hérna þetta mark getur þeirra sem þeir skorað, þeir getur skipt svolítið máli? Já, það getur skipt máli, en við funnum bara að klára með þetta úti, það er engin spurning. Þetta er alveg lið sem þeir eiga að vinna þarna úti, eða ekki? Já, við erum fullt trú á því. Takk.